Sous la chaleur andalouse de ce 2 septembre 2013, sur la 10e étape du Tour d'Espagne, dans une montée finale de 8 km à 9% de moyenne, un Américain de 41 ans, né sur l'île d'Okinawa au Japon, une île connue pour ses centenaires, Chris Horner de la formation Radio Shack Leopard, 5e du classement général à 28 secondes de Daniel Moreno, est sorti seul en costaud à 4 km 600 de l'arrivée dans des rampes à plus de 10%. L'Américain est allé chercher un second bouquet sur cette Vuelta après sa victoire sur la 3e étape au sommet du Mirador de l'Obeira. Horner s'est imposé donc en solitaire avec 43 secondes d'avance sur l'Italien Vincenzo Nibali, 3e Alejandro Valverde à 1.02 devant Ivan Basso et Joaquim Rodriguez. Le maillot rouge Moreno a terminé 12e à 2.22 et donc Chris Horner prend les commandes du classement général. Ciao tout le monde.